Jadi, ini steak termurah yang bisa kalian temuin. Rasanya jangan ditanya. So, tempat ini ngejual snack serba 2000. Ini bukan sponsor atau endorse, tapi ini beneran ada. Dan aku hampir 2 tahun selalu jajan di sini. Aku nggak tahu ya snack ini tuh namanya apa. Ada yang bilang ini namanya kriuk, tapi aku nggak begitu tahu namanya apa. Snack ini bisa jadi pengganti snack kayak popcorn atau snack mahal di luar sana. Dan dari banyaknya varian, yang paling aku suka yang dua ini. Kalian bisa makan ini sambil nonton, sambil bengong, sambil berdiri, enak banget dah pokoknya. Karena gimana pun harga itu lebih utama dibanding rasa. Kalau ada snack enak banget dan satu bungkus harganya 5 juta, menurutku orang pasti mikir-mikir. Tapi kalau ada snack yang biasa aja apalagi enak dan harganya cuma 1000, pasti banyak orang yang minat. Kayak snack ini contohnya, udah murah, enak lagi. Aku mau tahu kalau di tempat kalian ada nggak snack kayak gini dan namanya apa? Komen ya.